jo ka Lalo. Jago lah lai, tapi kaji karajo ang. Lalok jo ang baru, tapi ang kaji karajo ari lah siang, beko ndak dapek karajo ang lai. Jago lah lai. Lalok ka lalok yo, mode ula bagaluang. Ah. Itu anak tu kan ka jam bara ka jago ari lah siang. Inyo kecek-kecek karajo, tapi lalok jo. Mode iko lah tu anak tu. Tak mangarati wak inyo kecek an. Manga lalok eh. Eh, alah. Mode ko bana punyo anak. Payah, susah payah mangadangnyo. Bagaluang-galuang nyo lalok di biliak tu mode ula bagaluang. Alah. Beko ni tak pitih lanjo lo. Awak jadi susah cari pitih. Iyo, iyo, Mak. Den jago, Mak. Sabanta, den panek baru, Mak. Alah siang ari, Mak. Eh, ndak tahu den ari siang tu, Mak. Sabanta lai den jago, Mak. Panek badan den baru, Mak. Onde lah siang ari rupo, eh. Onde lah den kacik karajo yo. Weh, alah. Mak! Oh, Mak! Mak! Kama, Mak? Jago lah lai, Yuang. Ande, lalok ka lalok jo waang baru. Tapi waang kacik karajo. Jago lah ang lai. Lah jam bara ari ang ko, Yuang. Ande, kadang nak mangarati den jo ang doh. Pai se lah den dari rumah ko lai. Jago lah ang lai, Yuang. Kadang nak mangarati awak jo anak ko. Kecek an, tak mandanga. Inyo se nan lalu. Beko nyo malawan, mintak pitih, capek, disuruah nak namuah. Lalok jo ka lalok, eh, ari lah siang, inyo ngecek kacik karajo. Alah, susah awak jadi urang tuo ko nyo, susah awak nyo. Yalah, sambuang dulu lah lalok baliak. Iyo, iyo, Mak. Mandi ge lah dulu, den mandi deh, Mak. Alah, Mak, den turo-turo. Mandi den lu, eh, den lah talek sakali lah, baa caro mandi den cek muah tu. Mandi lah sinan. Lah pun kabau pun badan ah. Ndak mandi ah. Ari siang pian cik karajo. Ndak sapu bae rumah ko. Tu, anak-anak tu manga lah main bola. Capek lah mandi stek, pailah cik karajo lai. Jan mandi kabau lah ndak. Sabuni badan ang tu stek. Yo, yo, Mak, jan turo-turo yo, Mak. Mandi yo, Mak. Jan katai yo, Mak, tu. Mandi yo, Mak. Lah, jan turo-turo, Mak, lah, mandi yo, Mak. Eh, rancak cari laki, cari laki baru deh mah. Sakamek ko den nah. Ditingganyo den dek laki den nah. Ko celai, ko anak ko celai, ko mada tu ko samo jo apak eh. Bialah den cari si laki baru lai. Ado ni kamek eh. Mandi, mandi kabau. Wai Yuang, lamo ang mandi lai Yuang. Bialah den pai dari rumah ko lai, den cari si lalaki baru lai, den tingga ang lai. Apak ang mandi tu lo lai tingganyo den.